jang, găp djuai ania pul găp khăp yang găp dŏ hmư̆ sang đŭng săp lui đêm rơniu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng ala. Snăn găp djuai pul ah si ngă, snăn yơh drei ƀuh djuai ania Đêga drei snăn si ngă. Snăn yơh ñu amâo mâo thâo mguôp. Leh anăn ñu tui nao hŏng roh ñu drei huĭ snăk, msĕ snăn. Snăn ti kâo si ngă drei ƀuh, drei ƀuh miêt wa khua mduôn drei tơl, msĕ si digơ̆ wĕ rup, msĕ si digơ̆ ghă diñu jing. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ klei ghă anei drei ƀuh anăn jing djŏ. Kyuadah ya ngă. Drei lĕ jing msĕ si roh drei. Ya năng dŏ drei lŏ tui nao. Ya năng drei lŏ nao giăm diñu, msĕ si snei anei, ih dlăng anei. Ih ƀuh yơh. Roh drei yơh, jing tiŏ bi mdjiê drei, drei nao truh čar Mi, čar Prăng djŏ mơ̆. Ih dlăng yơh. Phŭn dô di ih ksiêm hlei tiŏ bi mdjiê, ơi khua păn kŏ pha mñuôl, hlŏng jih jang, wăt čô čĕ rŏng rĕ rŏng rai, mơ̆ ƀuh čô ai. Ih ƀuh yơh, hlei bi mdjiê, anăn jing Ngô Đình Diệm. Bi hruê anei lĕ, hlei bi mdjiê hruê anei jing čô anak yang Hồ Chí Minh, ih dlăng yơh. Hlei wĭt mdei djiê, wĭt mdei djiê. Ƀiădah phung drei amâo thâo ƀuh ôh, đa ti Việt Nam drei mơ̆ lač kơ ñu huĭ. Ti Mi, ti Prăng drei ƀuh huĭ. Lŏ nao hŏng Yuăn tăm. Lŏ mŭt mbĭt hŏng Yuăn thŭng. Si ñu lač, hruê 11 mlan 6. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Yuăn kăp lač, ñu kăp đúng, đúng plĕ, đúng plĕ, ih ƀuh yơh. Leh anăn kơ gŏ tơ anăn, si ngă ñu lač, hruê anei, si ih hmư̆. Drei liên minh amâo mâo soh ôh ñu lač. Ya dŏ soh. Drei soh anei, drei sáp nhập djŏ leh, ƀiădah ih dlăng dŏ mnuih ih liên minh. Mnuih anăn jăk hĕ amâodah roh ih. Bi tơdah ih, ñu pia, ih liên minh hŏng roh ih si ñu srăng jing. Ƀuh Yuăn ñu lač. Ih jing đối thủ kâo, kâo mplư ih miễn sao kâo mâo bi mdjiê ih. Snăn hĕ ih čiăng hĕ. Ih ƀuh yơh, ih ksiêm nik. Ih dlăng kơ anak rông ơi khua păn kŏ pha mñuôl ih thâo yơh. Sơr kơk djiê hŏng ñu liên minh. Ñu liên minh hŏng Võ Văn Ái, ih ƀuh yơh. Snăn lah. Snăn arăng dưi jih dua jing sa leh. Tơdah ih liên minh dưi, ƀiădah với điều kiện hŏng phung cộng sản ih mŭt dưi nao ai. Đồng minh ih arăng srăng lĕ sa ih, ih arăng srăng ghép ih mbĭt hŏng cộng sản tăm gơ̆ ih dưi dŏ anei mơ̆ hlăp ôh. Drei ƀuh Slovakia ñu nao hŏng Nga. Mdih jing bi hdơr dŏ čar Nga anăn. Ih ƀuh yơh. Hruê 9 dŏ mlan 6 si ngă. Dŏ ñu bi hdơr ñu blah phát xít. Phát xít Đức ñu iâu yơh, phát xít ñu kơ phát xít sĕ ñu ngă Ukraina, ih ƀuh yơh. Si jing, si ƀuh lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Snăn lah. Snăn jing thủ tướng Slovakia, Robert Fico arăng mă brei ñu nao, arăng čăn jih djăp čar. Dah ñu lŏ phiơr êlan kơ nao tơ Trung Quốc lŏ wĭt lĕ kơ Nga dih. Ñu nao lăn anăn, ăt ñu mâo nao mơ̆ ñu gưt. Bơ ñu lĕ đồng minh của NATO. Ih ƀuh yơh, ñu nao hŏng Nga. Snăn arăng mnah ñu pă asăr, mâo djiê ôh ƀiădah. Ih mĭn lah kơ anăn mnah. Ih kơi dŏ khua, dŏ thể dục thể thao kơi nai mnah. Ih ƀuh yơh. Leh anăn arăng ám sát nanao ƀiădah ka găl ôh Viktor Orbán, dŏ thủ tướng Bulgari, arăng biểu tình lu mơ̆ čar, arăng ur krao, ih ƀuh yơh, anăn snăn lah. Ih phải liên minh, ih phải dlăng. Djŏ ih liên minh plĕ plĕ ôh. Tơdah ih plĕ plĕ sĭt nik, ih mâo srăng dưi hŏng đồng minh ih ôh, msĕ snăn. Snăn mơ̆ djuai ania Đêga drei, si ngă, drei ka mâo čar ôh. Drei mâo dưi liên minh hŏng arăng ôh, drei dôk krŭ. Djŏ mơ̆, ƀiădah miêt wa khua mduôn drei, drei ƀuh lĕ, ñu blŭ, ñu blŭ, ñu mñê sa čim tlang, ñu mâo mâo thâo săng ôh jing. Snăn yơh, ih dlăng arăng lač kơ drei. Arăng lač kơ drei snei. Arăng lač lĕ, jing tơdah ih nao độc lập. Arăng yap ih pirat hŏ. Brei ih nao, si ih nao. Ih nao tự trị đôč. Ih ƀuh yơh. Kyuadah si ngă, ih nao độc lập lĕ jing ih tlaih mtam mơ̆ng ñu. An ninh ih lệ thuộc nước ngoài, Liên Hiệp Quốc trực tiếp hŏng ih sa sing tỉnh Kosovo hruê anei. Tơ hlei ngă kơ ih, arăng kích hoạt hiệp ước điều 5. Ih ƀuh yơh. Srăng jing ñu pia thành viên dŏ Liên Hiệp Quốc ih srăng blah ih. Sa boh čar, jing ih ƀiădah hlei pô ngă kơ ih sa boh čar, jing khối NATO srăng nao blah yơh čar. Anăn snăn lah. Snăn kơ klei anăn jing ih phải thâo săng. Tơdah leh ih độc lập, arăng srăng dlăng ba ih mâo mâo pô lŏ dưi ngă ih ôh. Tơdah ih tự trị, jing ling khan ih mâo mâo ôh. Jing ih dlăng ih pô, ih kiă kriê ih pô. Dhar kreh ih pô djŏp mơta arăng hao. Ƀiădah với điều kiện ling khan ih mơ̆ mâo. Hŏng ih thâo ngă kơ arăng ih mơ̆ mâo phao, mơ̆ mâo ktuang. Gơ̆ msĕ si abih liu ih ngông anai kơdŏm gơ̆ arăng mă hơjih mơliat lăn. Ih ƀuh yơh. Ih phải thâo dơ̆ng anŭn. Ƀiădah si ngă dơ̆ng mơ̆ng đưm laih đuaĭ, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng, ênuk Mi laih hlŏng truh hrơi anai khăn thâo rai. Anŭn drơi ƀuh mơ̆ djơ̆ ôh. Djơ̆ pă. Anŭn ñu mơ̆ mâo tơlơi dưi ôh. Si thâo mâo tơlơi dưi, dơ̆ng dưi laih, djai mơtam. Ih kăp lăng ih, ih lŏk luar. Ih ƀuh kơ Sơrkơk. Si ngă. Đĭ hla kơ ti tòa Bạch Ốc. Hla čăm gru ñu. Mi ñu công nhận laih yơh. Ƀiădah si ngă mơ̆ dưi ôh. Jing djai yơh ka jing bruă ôh. Ih ƀuh yơh ană sĭn lah. Laih djai ñu anŭn dŏ hơgăm biă. Ih hlâo kơ djai ñu rơhưn ih hlâo. Sĕ ih ƀu liu lač. Kâo ka djai ôh Yuan ba bông yơh. Ƀai di Yuan ngă kâo thâo snei nao čar Prăng. Snăn tơ ih lač tơ. Yơh mơ̆. Ƀiădah tơlơi anai di ih, ih rah tăk di ih čŏng čăng jing. Ih ƀuh yơh. Ih čŏng čăng, ih čŏng nao. Jing ih ƀuh laih ñu, jing jih dua, thŭng hơdơr jing sa. Anŭn čang kơ ih đuaĭ, ƀiădah pơ ih nao. Si thâo lŏ ngă ih, thâo lŏ nao. Ih ƀuh yơh, laih ih nao. Yuan plư yơh ih. Laih Yuan plư ih dhŭng hơdơr jing sa, dŭm tơlơi ih čang arăng ba wĭt ti Hà Nội jih. Laih anŭn arăng srăng đối phó pioh bi rai drơi. Yuan laĭ ih jing rŏh hŏng kâo, kâo plư ih miễn sao kâo mơ̆ ƀu djai ih. Ih jing đối thủ kâo. Kâo lừa ih, miễn sao kâo mơ̆ ƀu djai ih. Ih lăng ih. Ih ƀuh yơh, ih lăng gơ̆. Drơi mĭn dah jing Yuan drơi yơh, di ñu mĭn, kâo mĭn snăn hŏ, di ñu blŭ. Arăng kăp quay camera, laih anŭn mĭn jang Hà Nội kăp đăng di ñu dŏ yơh, čŭk čik. Blŭ lah tơrik, tơrik, lun ia bah kơ lŏ dưi laih. Jing hrŭn tơlơi blŭ anŭn, dŏ pơmĭn nao pơ anăp anŭn, ngơ̆k, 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 ngơ̆k. Ƀiădah hla tuč lĕ đô Hà Nội đe đăng. Ih ƀuh yơh. Sa anŭn. Dua ih lăng. Mă hmei ti ala čar Thái Lan hrơi 11 mlan 6. Thŭn 2024. Mă ti čar Mi hrơi anŭn mơ̆ ih lăng. Ñu lač jing ih kuñ pirat. Yơh mơ̆. Snăn ih thâo yơh jum dar drơi jing Yuan klin laih sa ai. Ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆ Yuan dhŭng hŏ Yuan dơr đa lač 11 thŭn arăng krư̆. Djŏ laih 12 thŭn dưn, 20 thŭn, 30 thŭn dưn mơ̆. Anôk ih mơ̆ ƀuh tơ anŭn tăm yơh ñu. Ñu mơtam yơh anŭn, ih mơ̆ thâo ƀuh ôh. Bă kơ djai đuaĭ ih kăn ƀuh lĕ mơ̆, sĕ Sơrkơk djai hlâo, ih ƀuh yơh. Laih Sơrkơk mơ̆ ai ñu anŭn, wa anăm duôn ƀiă laih. Lŏ djai brơi kơ Sơr Thom dơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏ dăng bác sĩ ñu. Wĭt djai đang tăm. Djai djŏ Covid, ƀiădah adŭng. Amâo mâo truă ôh phung nao dơr, phung nao čang, hao hao, ba wĭt kơ sang, anŭn anŭn ih thâo yơh. Ti lan tơlơi dưi ih, ti tơlơi kơtang ih, kơnơ̆ng tơlơi djai đôč, Yuan brơi ih, ih ƀuh yơh. Snăn lah, anŭn yơh, jih jang tơlơi anŭn jing drơi khăm thâo săng. Drơi liên minh, drơi sat ñăp gơ̆ soh liên minh mơ̆ soh ôh. Ƀiădah drơi ka mâo čar ôh, ka mâo tơlơi dưi ôh, ka mâo ling kai nai ơi ôh, đăm nao hŏng Yuan ôh, dŏ jăn. Anŭn, drơi ƀuh laih. Sĕ si ih pul dưi nao ti čar Prăng hrơi anai, ñu mâo liên minh hŏng Yuan ôh. Tui si kâo thâo. Arăng mă rup ñu, wa mơčăm, ƀiădah mơ̆ djŏ ôh kâo ƀuh laih. Kâo pô thâo. Jing aduôn sra srôn năm bĭt hŏng ñu. Lu pô kâo lač dŏ anai sui laih, dŏ anai jing. Pô anŭn lĕ jing bha dŏ hră mơar arăng brơi tham khảo đọc anŭn. Dŏ dự dŏ lễ arăng anŭn. Khuôn khổ arăng ih phải thuận theo. Arăng lač dưi quay mĕ camera ih dưi, arăng mơ̆ dưi ih lui. Mơ̆ djŏ ngă tui si ih čang ôh bloh arăng mă ih. Lĕ arăng srăng mâo biện pháp kơ ih. Lĕ arăng đing ih dŏ anai dŏ adih. Ih ƀuh ih mlâo dưi nao ôh. Snăn yơh, anŭn jing jih jang, jing drơi ƀuh yơh tơ anŭn. Anŭn. Yơh ngă, jing mâo mâo ôh Yuan, arăng srăng brơi nao truh. Tơdah mâo Yuan, arăng srăng plač yơh, dač yơh. Jing lĕ bruă anai, jing djŏ bruă Yuan ôh bruă Êđê. Bruă anai, jing drơi ƀuh Yuan ñu jih bruă laih. Yuan arăng brơi khă ñu dưi mbliư̆ sĕ si Nga. Hŏng dŏ chế độ ñu anŭn xã hội chủ nghĩa, jing tư bản chủ nghĩa ñu lật đổ laih. Mi mơtam lật ñu, mbliư̆ ñu. Dơ̆ng mơ̆ng xã hội chủ nghĩa, truh jing tư bản chủ nghĩa. Tổng thống Putin hrơi anai tổng bí thư ñu pơdŏ. Gorbachev. Lĕ Gorbachev jing bi mlih Yeltsin tăm đảo ñu, lĕ đảo Yeltsin anai mă čô ñu ruah. Dŏ lŏ djŏ ih kơi Putin, ih kơi Putin dơ̆ng mơ̆ng 2001 hlŏng hrơi anai yơh. Ih ƀuh yơh, ih ƀuh dŏ NATO lač dŏ sĕ si dŏ hlơi pô, anŭn jing dŏ Sergei Lavrov, thủ tướng dŏ Nga anŭn, Sergei Lavrov si ñu, dơ̆ng mơ̆ng drăm hŏng Khua Yang Yêsu dih hlŏng hrơi anai, jing arăng mưč, gơ̆ mâo phiăn ôh snăn, anŭn, sĕ snăn lah. Snăn yơh, anai ih dlăng rup anai Yuăn ngă anai. Snah anai hla kơ yang ih Thiệu anai, kơñĭ tơkrah tŭ kơñĭ lĕ hrah, jing hla kơ Hồ Chí Minh, pap ñai, hla kơ yang ih Thiệu lĕ kơñĭ leh anăn tlâo kơdruih hrah. Snăn ñu lač tơ anai, Việt Nam Cộng sản leh Việt Nam Cộng Hòa. Ih ƀuh yơh, ñu lač yơh tơ anai. Ñu lač snei. Đi theo miền Bắc và miền Nam, chúng ta được gì hay là làm ngă hlŭn, ñu lač kơ mlâo lač ôh, làm ngă hlŭn mãi mãi. Đấy, anăn jing sa, ñu phân tích, ñu bình luận. Tal dua. Không, chúng ta vẫn còn làm, nó gọi làm ngă hlŭn vậy thôi. Ih ƀuh yơh. Snăn jih dua anai jing drei ƀuh anăn arăng čang lač kơ drei yơh, kơyua drei amâo mâo tlaih mơ̆ng kngan Yuăn ôh. Ih dlăng dŏ ih ƀuh kơ Ukraina hruê anai, ñu không thoát khỏi tầm tay Nga. Êlâo hĭn ñu nao bảo vệ phung nói tiếng Nga tại Krym, Donetsk, Lugansk, pă boh war ñu mă jih leh hruê anai. Dê jing mơai, kuê jing mơai anôk anăn djăp dŏ dô. Leh anăn anôk anăn ñu pia dŏ đất hiếm, dŏ Trump čang mă, Nga mă leh. Ih ƀuh yơh, anăn snăn, snăn yơh jing ñu nao blah Ukraina lĕ ñu mâo kơ kơ jing ñu gang phung djuê ana ñu blŭ klei Nga ñu lač, phung djuê ana Ukraina blŭ klei Nga, đồng minh ñu ñu lač. Snăn mơ̆ ih, tơdah ih jak Yuăn thŭng hŏ Yuăn dưr, Yuăn dưr ih nao, ƀiădah lĕ tơmô si ngă, anăn jing cộng sản, ta ih nao Yuăn thŭng, anăn jing tư bản. Ƀiădah jih dua Yuăn ih nao hŏng Yuăn thŭng, nao tuč ih amâo mâo tlaih ôh mơ̆ng kngan phung Yuăn, jih dua Yuăn, msĕ snăn, msĕ Ukraina anăn gơ̆. Arăng thâo mtlaih ôh, arăng thâo mjing ôh. Jing ih tlaih leh mơ̆ng Yuăn dưr, mơ̆ng cộng sản. Ƀiădah ƀơi lŏn ah Yuăn thŭng. Yuăn thŭng leh srăng lŏ djiêt ih, srăng lŏ ĕp ih, srăng ĕp ană kơbâo, srăng lŏ mdjiê ih. Anăn yơh drei čang miêt wa drei thâo săng. Đuĕ kơ bưi. Amâo mâo sat ñăp arăng soh, amâo mâo liên minh mâo soh mdjŏ snăn ôh, drei ka mâo čar ôh. Ih dlăng hruê anai, miêt ih Bhim ñu dưi nao, ñu amâo mâo Yuăn ôh. Ralan Ngôl ñu dưi nao, ñu amâo mâo Yuăn ôh, ih thâo yơh tơ anăn. Yuăn lĕ ñu mâo lŏn čar, ñu mâo knŭk kna, ñu thua lĕ ñu amâo dưi ôh. Knŏng ñu mbliêk knŭk kna ñu đuč, chế độ ñu đuč dơ̆ng mơ̆ng xã hội chủ nghĩa, jing tư bản chủ nghĩa, msĕ kâo lač Nga anăn đuč ñu dưi. Kŏn ih lač blah ngă arăng amâo brei phao. Drei lĕ amâo mâo phao, dah mâo phao drei blah arăng cho phép. Kơyua drei ka tuôm mâo knŭk kna ôh, chính phủ ôh. Ka tuôm blah ngă ôh. Ih ƀuh yơh, ƀuh mdê arăng dŏng leh drei. Arăng lač dŏ anai jing sui leh. Dŏ anai phung lực lượng nổi dậy. Yom, phung khủng, phung krŭ, phung čang kơ čar. Brei ih mkra, dơ̆ng mơ̆ng năm 46 truh hruê anai. Ih ƀuh yơh, snăn ñu, ih phải thâo. Ih amâo thâo, amâo jing bruă ôh, snăn. Snăn yơh, knŏng jih jang jing hơăi mang ih amâo thâo. Msĕ si ih năng hnơr krah ƀiă, msĕ si čuah hlăm yang si. Anăn ih phải thâo. Kơ ka ih ăt djiê mơ̆n bloh, drei ƀuh leh Sơr Kơk. Hmei giải phóng Đêga năm 2020, 2019 Sơr Kơk djiê yơh. Leh djiê wơ̆t Sơr Thom. Anăn ih thâo yơh, Yuăn ngă ih drao. Hlei Yuăn, Yuăn thŭng. Wơ̆t wăn ai Yuăn thŭng. Snăn mơ̆ anăp anai ih kăp dlăng phung hlue Yuăn. Ti kŏ kŏ ñu srăng djiê. Ih kăp dlăng leh leh kơ luar snăn. Snăn anai mông jih leh. Ih lŏm jih.